Shalom dan salam sejahtera. Bacaan Renungan Harian 13 Juli 2026, Isnin. Tema, agar kita tidak lupa. Mari berdoa. Bapa kami yang di surga, terima kasih untuk kesempatan pada pagi ini untuk datang mendengar firman-Mu. Kami mengundang Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami, membuka hati dan pikiran kami, supaya kami dapat memahami suara Tuhan dengan jelas. Tuntunlah setiap perkongsian, dan biarlah firman-Mu menguatkan iman, memberi pengharapan, dan membawa perubahan dalam hidup kami. Jauhkan segala gangguan, dan mampukan kami mendengar dengan hati yang rela diajar. Dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa. Amin. Tajuk bacaan, para pengikut Tchaikovsky menemukan review. Ayat inti, marilah ke Makedonia menolong kami. Kisah Para Rasul 16 ayat 9. Impian Paulus tentang panggilan Makedonia untuk para misionari telah berulang kali tercermin dalam sejarah Adventis. Begitu juga dengan orang-orang Eropa yang telah bertaubat oleh Tchaikovsky. Lelaki yang menarik itu yang begitu banyak berjasa dalam mewujudkan kehadiran Adventis di Eropa, tidak pernah memberitahu orang-orang yang telah bertaubat itu tentang gereja Seventh-day Adventist di Amerika Utara. Apabila ditanya dari mana dia mempelajari ajaran yang dibawanya, dia hanya menjawab, daripada Alkitab. Sejauh pengetahuan mereka, merekalah satu-satunya umat di dunia yang mempercayai ajaran Alkitab seperti yang mereka percayai. Namun, kejahilan itu tidak kekal lama. Akhirnya, Albert Vuillemier, salah seorang penganut di Switzerland, menemui salinan Review and Herald di sebuah bilik yang pernah ditempati Tchaikovsky semasa lawatannya baru pada masa itu. Bahasa Inggris Vuillemier tidak begitu sempurna, tetapi dia cukup memahami fakta bahwa di Amerika terdapat satu kelompok agama yang mengajarkan pandangan yang sama dengan Tchaikovsky. Penemuan itu telah membawa sepucuk surat kepada Uriah Smith, editor Review. Para pemimpin di Battle Creek yang terkejut dengan berita itu membalas dengan satu jemputan kepada orang-orang percaya di Switzerland untuk menghantar seorang wakil ke sesi General Conference tahun 1869. Maka, James Erzberger pun berangkat ke Amerika. Erzberger sendiri merupakan seorang yang baru saja bertaubat. Beliau merupakan seorang pelajar teologi yang sedang belajar untuk menjadi seorang pendeta ketika beliau pertama kali bertemu dengan para pemelihara sabat di Switzerland. Setelah menyelidiki sama, ada kepercayaan mereka itu benar, beliau akhirnya menjadi yakin. Walaupun Erzberger tiba di Battle Creek terlalu lewat untuk sesi itu, beliau tinggal di sana selama 15 bulan, dan sebagian besar masanya tinggal di rumah James dan Ellen White. Tempo tinggalnya itu menjadi masa pembelajaran, di mana beliau memperbaiki kemahiran berbahasa Inggris dan mendalami lagi message Adventist. Ketika beliau pulang ke Switzerland, beliau pergi sebagai pendeta gereja Seventh-day Adventist yang pertama ditahbis secara rasmi di Eropa. Sementara itu, Tchaikovsky menjadi cukup terganggu dengan hubungan orang-orang Switzerland yang bertaubat olehnya dengan gereja di Amerika. Beliau segera berangkat ke Romania, di mana beliau mengasaskan kelompok-kelompok pemelihara sabat yang pertama di negara tersebut. Pengalaman di Switzerland membawa dua lagi kesan besar. Pertama, ia mendorong perbincangan yang lebih mendalam tentang misi dalam kalangan Adventist di Amerika. Dan kedua, ia membawa kepada panggilan yang berterusan agar seorang misionari dihantar ke Eropa. Panggilan-panggilan dari Makedonia masih datang, dan Tuhan masih memerlukan orang-orang yang akan menyahut panggilan itu. Demikianlah bacaan renungan kita hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin.